Helo Mary, diolch am ddod i siarad yn ni heddi. Wel, fel ych chi'n gwybod o bosib, mae rwydwaith merched wedi sefydlu nawr yn undeb yr annibynwyr ac oedden ni'n clywed am yr ymgyrch nawr i geisio cael miliwn o siaradwyr Cymraeg ac yn awyddus i wybod beth allan ni'n neud i'r cyfeiriad hwnnw. Sut byddech chi'n gweld falle bod modd i ni gydweithio? Wel, ga i ddweud, dechrau trwy ddweud, dwi'n mor falch bod chi wedi creu rwydwaith merched yma. Da iawn chi. Os fel maen nhw'n dweud, os chi eisiau rhywbeth wedi newid mewn bywyd, chi'n gofyn i ferch i wneud. So felly, dwi'n credu bod hwnna'n ei hunan yn gam ymlaen. Mae'n darget uchelgeisiol iawn. A dwi'n credu o ran llwyddiant, beth sy'n mynd i fod yn angenrheidiol yw gweithio gyda'n gilydd. Gweithio gyda'n gilydd fel comisiynydd, cymunedau ffydd, yr annibynwyr, ond hefyd yr annibynwyr yn gweld cyfleoedd i weithio gyda awdurdodau lleol, gyda grwpiau cymunedol. A'r her mowr dwi'n credu yw ffindio ffordd o weithio gyda y rhai sydd wrthi'n dysgu'r Gymraeg. A rhoi cyfle iddyn nhw ddefnyddio'r Cymraeg tu allan yr ysgol, tu allan y gwaith, wrth bod nhw'n enjoio i ddweud y gwir. So dwi yn gweld cyfle arbennig i ni weithio ar y cyd dros blynyddoedd nesaf yma. Teg at y nod yna, nod o fod yn Gymru ddwyieithog. Felly falle byddech chi'n dweud o bosib edrych ar beth sy'n eisoes yn digwydd yn yr eglwysi a falle ffindio ffordd o wneud hwnna'n fwy perthnasol i bobl sy'n dysgu, fel chi'n dweud dysgu Cymraeg a eisiau cael cyfle i ddefnyddio'r iaith tu fas i'w cylchoedd arferol falle. Ie'n gywir. Dwi'n credu gyda'r math yma o darget, y tric yw dechrau wrth yn trad. Beth i ni'n gwneud yn barod a beth sydd gyda chi fel capeli a fel cymunedau yw aelodau ac arweinwyr. Adeiladau hefyd. Pidwch di ystyru y ffaith bod chi adeiladau allech chi fod yn defnyddio. Ond meddyliwch beth i ni'n neud yn reddfol ac yn rheoledd. A siwt i ni mystyn hwnna mas wedyn. Siwt i ni'n agor y drws ar bethau sydd yn teimlo'n naturiol i ni. Drwch yna wneud rhywbeth mor uchelgeisiol sy'n teimlo'n ddiarth. A dwi'n credu dyna yw'r tric. A beth i chi'n neud yn naturiol yw ydych i chi yn... mae dych chi ffydd, ond mae dych chi fwrlwm y weithgaredd hefyd. A jyst meddwl, siwt allai fynd â hwnni'n cam ymellach. Ond gaeth ddod nôl, dwi'n credu y tric yw, siwt i chi wedyn dweud, siwt allai ni wneud y gweithgaredd yma yn berthnasol i rhai hynny sydd yn 14, 15, 16. Na'r gynulleidfa ni'n colli, dwi'n credu. Falle bod dros y blynyddoedd ni wedi cael dipyn o enw am y croeso Cymreig. Mae eisiau ni wneud yn amlwg falle i bobl bod y croeso yno i chi p'un chi'n siarad Cymraeg, meddwl dysgu Cymraeg neu falle ddi-Gymraeg ond a diddordeb. Bod y croeso yno i bawb yn dyfa. Wel, o'n i'n sôn am y bobl ifanc sydd yn dysgu'r Gymraeg o fewn ysgolion. Ac yn aml iawn, gynyddol aml, i'r rhieni nhw yn ddi-Gymraeg. Wel, na gyfle rhoi croeso iddyn nhw i fewn eich cymunedau chi hefyd, i bontio. Dyna yw'r tric, i bontio, i wneud y ffaith bod y plentyn yn dysgu'r Gymraeg yn rhywbeth allan nhw fod yn falch ohono nhw fel rhieni ac yn ddim yn teimlo'n ddiarth. So dwi'n credu mae yna gyfle i chi fyna gyda'r rhai ifanc, ond hefyd gyda'r rhieni, falle na sy'n teimlo tyma bach yn ddiarth. Felly agor y drws iddyn nhw hefyd a gweld, wel, gyda bod y plant nawr yn dysgu Cymraeg, mae cyfle i ni felly dysgu chydig bach mwy amdano fe. Heb roi pwysau, ond just agor y drws fel chi'n gweud. A weithiau hefyd, falle meddwl hollol difas i'r bocs. A meddwl fel capel neu fel criw o gapeli mewn ardal, beth allwn ni'n neud yn ystod cyfnod hanner tymor. Pan mae plant gytre, ddim byd yn nhw'n neud, drygioni maen nhw'n meddwl am wneud. Pam ddim rhoi cyfle iddyn nhw ddod mewn i'r festri, i'r capel, i goginio, i wneud gwaith llaw, i wneud pethau sy'n dwy'n nhw mas o'r cartre mewn i'r gymuned. Wel, a mewn ffordd, mae un o'r pethau sy'n taro ni weithio yn y capeli o bod gen i lawer o bobl hŷn. A mae yna lawer o bobl ifanc, falle heb, yn yr hen ddyddiau bydden ni wedi dysgu lot o bethau gan man gi, neu gan tad ci, a dyw'r cyfleoedd nhw ddim yn bodoli trwy gyfrwng y Gymraeg ragor, a felly falle bod modd wneud rhyw fath o waith pontio cenedlaethau hefyd, yn does? Dwi'n dwlu ar y syniad na, pontio cenedlaethau, achos fel ti'n dweud, mae yna gymaint o bobl ifanc a phlant sydd naill a ddim mewn gi ta'r ci yn yr ardal, neu wedi symud i fewn i'r ardal, mewn gi ta'r ci yn byw rhywle bell i ffwrdd, a dyw'r drafodaeth na ddim yn digwydd. A wedyn, bydd ti'n pontio ran sgiliau ac o ran iaith, hanes, diwylliant ardal, a wrth gwrs,
mae'r bobl yna sy'n chydig yn hun yn cael y pleser o fod yn cynnal sgwrs dy rhywun ifancach. Mae'n gweithio bob ffordd. Mae'n gynifer o fanteision yn does. Yes. Mae'n gyfle arbennig dych chi fan hyn, dwi'n credu. Ond fel dwi'n dweud, cynllunio, ond peidio bod yn oruchelgeisiol. Gwneud pethau sy'n llwyddo gam wrth gam. Ac dwi'n gobeithio gweithio gyda swyddogion Comisiynydd y Gymraeg i edrych ar beth sydd wedi digwydd mewn meysydd eraill a gweld os na fodd ail-greu, edrych ar beth sydd wedi digwydd yn y byd chwaraeon, siwt all y cympelu manteisio ar hynny, a'r byd chwaraeon manteisio ar gymuned y capel. O byddwn ni'n falch iawn am o glywed enghreifftiau sydd wedi gweithio'n dda a dysgu wrth nhw a gaddasu nhw falle un sefyllfa ni. A bys ni wrth y bodd yn gweithio gyda chi, achos ni'n dysgu hefyd wrth bod ni'n neud. So diolch yn fawr. Diolch yn fawr i chi.